kwbangma romwi je bubagra je phatar hasteo thangwi je treatment khlaijak tongmani, tabok chwng social media rogo viral wngwi nuk tongmani je miya o Shillong o phaiwi, Shillong hasteo phai sok phaimani bo bwswk jora tei kwbwi? India o phaimani bo prai ek saptani laiwi thangkha. Boni sak purapuri tabuk phano hamya kho, phiyaba agini se kisa recover wngwi tongo. Bo bwskang sapta ba takni sapta o no chini Tripura hasteo phainai, Agartala o phainai, joto Tripura ni lukurok bai malainai, kok salainai. Boni sak hamya twtwi phano chini dophani bagwi bo tabuk phano samung khai tongo, samung khainai. Ang sudu omono sanani muchugo, omo Shillong o chini MDC, MLA rok thangwi malaikha, boni sak hamya rok khobor nalaikha, borokno message rokha, thansa khe chwng bwskang o bahai khe samung khainai rok borokno message rokha. Chwng jotono unitedly chini Tipra Mothani bagwi samung tanglainai, omo hai rok message rojak kha. Hinkhe chwng sudu bubagra bophro chini dophani bagwi daginai hai hwnwi achuk tongyawi chini YTF rok tabuk samung tangwi tongo sara Tripura o no. Chini Tipra Mothani worker rok samung tangwi tongo. Chini bubagrani ideology no success khainani bagwi, chini constitutional solution ni bagwi chwng fight khaiwi tongo, even khaiwi thangnai. Bubagra tabuk bo chwng bisas khaiwi bubagrani bisingtwi chwng chini odhikar chwng kiphilwi manai, obo chwng lama nugwi tongo. Ani bagwi kunu confusion kwrwi. Paithago swngmung sir, chwng jotono sawi mano tabuk to bubagra o haste bo tei soti barsani bisingo no je Tripura hai khe ba solution tubui phai tongo hwnwi je Swarashtra Montri song A K Mishra no je target khai tongmani, chongwi tongmani, bo bwswk jora tei solution mamani digre thangwi tong, bono tei le tamai message khainai? Solution tabok wngnai hai ya, A K Mishra tabok ni appoint wngnai hai kok ya, interlocutor tabok ni appoint wngnai hai kok ya. Chini Maharaja kok salai tongo, chwng ma naisinai. Bophro wngnai tabuk saimaya kho, bwskang sapta o de wngnai obo saimaya kho. Kintu news media rogo je rumor cholai tongmani, daiti no ma sinai rohi je sajak tongbaimani, abo tabuk phano decision wngya kho, kok salaijaya kho. Kok salai tong phano omo bophro wngnai, omo tabuk phano define wngya kho, chwng twma twma manai, obo bo chwng tak define wngya kho. Chwng saimaya kho, chini bubagra tei central minister rok, prime minister rok kok salai tongo. Phiyaba ang aswkno sanani muchugo, chwng bubagrani bisingtwi chini constitutional solution chwng wngnai. Phiyaba bwskang sapta o, takni maso o, taklai bosoro o jinista tabuk ang saimaya, tani hinkhe omo chini bubagrano sanai. Bubagrani khuktwino chwng khwnanai. Chini leader rok bising tongnai rok kebo omo saimaya, chwng bubagrano jephro announce khaimani khwnanai, aphuru no chwng sinai. Lamsogo haino hai khapang takhuk tei bukhuk song chini oro nai tongnai rokno, sir sagadi tini to jotono Tripura haste gwdalwi ni je tini ni second time romwi je YTF ni je foundation day khaijagwi tong, bono twiwi lukurokno nwng twma kok kwcharnai kisa sak. Belai, belai khe hambai joto media friends rokno. Tini chwng Kila Chongphreng Hall, Kila Block Committee ni wngwi chini YTF second foundation day chwng palaikha. Chwng YTF foundation day tini palaimani bisingtwi omono sanani muchungo je tabok si 2 bosor chwng kakho chini YTF ba chini Tipra Motha 2.5 bosor kadrok kho. A jaga se chwng chini MLA mankha 13 jona, already chwng ADC o dokhol khai tongo 2021 ni simi, 2 bosor 1 mas kakha. Public ni bagwi, jonogon ni bagwi, Tiprasa ni bagwi chwng lagator o 2 bosoro fight khaimani joto Tiprasa rok nukha. Chini YTF tabok 2 bosoro si aswk kwrak, phainai salo onek raknai. Hani bagwi ang joto chini YTF, chini jubok, borokno koinani muchugo, sanani muchugo. Chini jubok rok wngkha lama phunuknai dophano. Jekunu society ni kaisa jubok wngkha kaisa lama phunuknai. Bekereng simi hwnjakya dophani lama phunuknai. Tini chini YTF rok lama phunugwi tongo. Tini chini YTF ni bisingtwi phainai salo MLA wngnai, MDC wngnai, minister wngnai, officer wngnai, businessman wngnai, entrepreneurs wngnai. Omo chwng naio chini YTF ni bisingtwi joto chini Tiprasa society no o ideology ni bisingtwi samung tangwi chwng ma thangnai. Chwng joto sio chini Tiprasa ni chini odhikar, chwng aswk kwbangma bosor laiwi phaikha, independence mamani Tripura India bai merge wngmani pore o chini odhikar chwng maya, kok tisajaya. Tini jonogon rokno chwng aware khai rwkha bubagrani leadership bai YTF form khaiwi joto jubok rokno chwng goli goli no siroi rwkha je chini bubagrani bisingtwi chwng chini odhikar no chwng kiphilwi manai. Hai hwnwi no tabok chini jubok rok bo joto bubagrani loge o tongo. Jara tabok kisa masa chini bubagra sak hamya wngwi phaiya wngwi tongwi communication maya wngwi kha baijak tongnai rokno ang sanani muchugo. Kha bainani kunu kok kwrwi. Chwng phainai salo teibo strong wngnai. Omo se ani message.